JL quat chanela kalolom levek acheu ole tun chumatan chuan nui zat tu chu nui tir ve mai ro an limna isiam sakani kha nang marel tu chepo kha thutak khukin khuk pui chiam du su an thu soi zong te kha nang ma atanga chuak nilovin an ma ni atanga chuak ani kha an ka atanga thu chuak te chuan nang ma nilovin an ma ni ngei ala e chedon sia I mo ka thian an chia po hi akwala cholna tur a mu lawa wangin a chuana akirle thina sin jopa bung som panga changruka chuan he hian kan hmu a ke nilovin nangma tongkam nge in a thiam lo che a ani I mui nge in a hek che ani ati hi kan hriat reng apoi mo ani mi ian lo na lai thlir lovin mi in an lo na che kha thlir thin la mi tluk lo na lai ni lovin mi in an tluk lo na lai che kha en fo thin jok ro kong khar hi tala aya lian nima sela ate zokin akal tlat chuan an hong thei ngai lo chutiang bokin cha bi hi te viau ma se alian zok te athu in om tir thin sin Samuel pakhatna bungli changkwa chuan heti hian kan hmuwa chia lo a in om lo nan chak takin om ula intimi pa ula bezel ro u ati hi uluk taka kan chu chian apoi mo ani nun hi aol ai lo te reng nen hian ertu le eltu kan la nei zuya imo ka thian khawela hian thikna wangin do tu inei don ti hriala an mani beile rengin I hun ero khoral du su ne tu ni turin malam pansan la an ban phak lo khopa changa lon san dei zogro I chuk en huna chuan an ron chho enang che a ti ngai na an hrengai lo wang che hring nuna hian mo midang ngai dan poisak luat a hlo oma lalpa a in nga ero chu a himani thil thalo suang to a aka huplo mi le thil ten om eya a moi sufaya thil sual eng ma katilo ti tu chu tui khop kham lo leilung ang le atoke ti ngai lo mei ang anni a ama ngei akang heka ara min ma in atlatroi thin atha tu chuan dai mal somna buk chua tur anei ngai silo Jeremia bung ni chang som pathuma chuan heti hian kan hmuwa kami ten thil pahni anti sual si ke nun na tui khur hi mikal sara tui khwa an kera tui khwa khi tui tling theilo tur chu ati hi uluk taka kan chut non fo apoi mo ani bol kwal thei tok vel lakin intifing sula fui por thei tok vel lakin inti huai ngai su mi fing chuan atha kalzel turte tan sual ado thina mi huai sen chuan dikna atran ngam thin imo ka thian mi pam ham le duam te ke pen dal ngam lo khopin intering tu thangai su la lau nei tok lekin piang thar ngai hek su mi dik lo te I do dal ngam lo hian sual I thla zalen thina sin rong bol na lalpa a I mu kha len turin film khurro sual dovin thisen chuak khopin in la tang love ati hi uluk taka kan ngai tu apoi mo ani kong sira lo bau tu chu kalpel ve mai ro an hriat chian tok lo che awang mai ani kha uipo hian a hriat chian nilovin a hriat ngai lo ani about thin ni I mo ui pakhatin about che awang mai khan ira amin ma in atlak troi phal ngai su hei hi hring nun ani miau awangin I ming hretu tamzok hi chuan zung kai tura I beina satjiate kumum tura khokheng I paltlang zong te ra chua tura thlipui le ruapui I do han zo zai te kha an hriat pui ngai don lo che Isaya bung som nga le pali chang som pasaria chuan heti hian kan hmuwa nangma beina tura hriam che reng asot lawang leitin reng thupoya nangma ron king tu chu thiam lo I chan tirang
chu lalpa chialo te ro chan chu ani a an fel na chu ka hne na ta ani lalpan ati hi kan hria reng apoimo ani mi zong itilom vek theilo ang bokin mi zong fak che phut kher su mi fel sual na reng nei lo krista ma an ken be na khovela hian mi zong fak i lo don lo ti hriala soisel na awangin nual ngai su soisel tu chengei po kha soisel na tur nei ve tho ani kha imo mi chen khatin an mu tlin zo lo che awanga ikepen i thul hian an ni lovin nangma nge inasin tuar don ni efesi bungruk charuka chuan mishing tilom tu temai anga mitrong bolovin krista boy anga thinlunga pathian du zong ti zokin ti hi kan hriat reng a kan von reng apoimo ani